Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo le bulu. I ka a fo miŋ ye ko Honorable Bakary K Badjie, a bota Fooɲi Bintaŋ ne. Bakary K Badjie, a be diyaamoo kaŋ, a ye yitandiroo ke ko a si faa daki, a nene te moo support la miŋ keta Adama Barrow ti. A ko n si faa, n te Adama Barrow support la. Baawo Barrow, a fele ɲinta looɲaa, wo le ka bankoo ka tiɲaa, anduŋ a looɲaa fanaŋ wo le ka tiɲaaroo ke moolu la naafuloo la. A ye yitandiroo ke Barrow sii waatoo fo bii, i ye dontoroo miŋ ke naafuloo la ka bondi bantala bankoolu kaŋ. A ko a taata le fo billion 78. Billion 78, m maŋ a fo million de. Billion 78. Ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye wo le donto. Wo kono, a be diyaamu kaŋ ko n nene te maakoyiroo ke la ɲiŋ moolu la, baawo kodoo miŋ ye a loŋ ko a bee dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, m maŋ a loŋ a dunta mintolu to. A be ɲininkaaroo ke kaŋ, ate Honorable Bakary K Badjie, ate le be ɲininkaaroo ke kaŋ. A ye yitandiroo ke Barrow la mansakundaa, a niŋ a la moolu, i maŋ ke moo soobeelu ti. I maŋ tara dookuwo ke kaŋ bankoo ye. Bankoo la naafuloo i be wo le tiɲaa kaŋ. Woto n si faa daki, ye m baadee, n nene te i support la, ate Honorable Bakary K Badjie, a ye saataroo ke. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono, ŋa ali lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋolu, fellow Gambians, nte lem Honorable Bakary K Badjie, member for Fooɲi Bintaŋ Kabanai. Nte le naata n niŋ moolu ye kacaa, ŋa jiibee, ŋa Gambia taaɲaa jiibee, ŋa jiibee muŋ ne be Gambia nafaa la, aniŋ muŋ ne be Gambia fanaŋ samba la. Moo jamaa i maŋ a loŋ ko NPP te bankoo samba noo la. Moo jamaa ye a miira ko niŋ ŋa manage with NPP, n bi taa noo le, Gambia bi taa noo le. Bari niŋ a tara hadamadiŋolu, ntolu maŋ faŋ ketu, niŋ a tara ntolu maŋ faŋ neene, wallahi, m bee be a loŋ na ko, tooɲaa, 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 NPP te bankoo samba la. A maŋ ke ko ŋa NPP le koŋ, a maŋ ke ko ŋa NPP moo le koŋ, a maŋ ke ko m maŋ lafi i ye Gambia mara. Bari bankoo taaɲaa, bankoo ye taaraŋ siloo le soto, wo taaraŋ siloo, niŋ i foota wo la rek, i te bankoo samba noo la. A be a kono government, niŋ a tara ite le be in charge of the government. Niŋ n ko government here, I mean the president and the executive. Niŋ a tara you are in charge, i ɲanta bankoo samba la ɲaameŋ, i ɲanta muŋ ne ke la puru bankoo ye taa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummayaata baake. Niŋ i maŋ a loŋ bankoo ɲanta taa la ɲaameŋ, i te bankoo samba noo la. Feŋ wo feŋ, londoo le ka a samba. A be ko bii, niŋ hadamadiŋo, i naata, ite nene maŋ motoo loŋ, i nene maŋ fitayaa karaŋ, i nene maŋ sii fitaa faŋo kunna. Je, i ye motoo dii i la, i ko ɲiŋ motoo dadaa. One, ite motoo faŋo, a la problemoo ɲiŋ i te a loŋ noo la. Two, niŋ i maŋ problemoo loŋ, i te a dadaa noo la. I be problemoo ɲiŋ ne foloo loŋ na a be daameŋ, i ye naa i ye a loŋ a ka dadaa ɲaameŋ, i si a dadaa noo. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko NPP, a maŋ ke ko ŋa i koŋ ne, bari bankoo i te a samba noo la. Daliili jamaalu le be m bulu miŋ ye a loŋ ko a koyita m ma le. Ko wo daliiloolu niŋ m bee ŋa a jiibee ɲoo fee, m be a loŋ na ko tooɲaa, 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 NPP te bankoo samba noo la. Bankoo nak londoo le ka a samba. Bankoo londoo le ka a samba. Wo londoo ɲiŋ niŋ a maŋ soto, bankoo te taa noo. Bankoo hamoo le ka a samba. Niŋ hamoo fanaŋ maŋ soto, a te taa noo. Bankoo ka kafu ɲoo kaŋ, wo le ka bankoo samba. Saayiŋ naata, ite naata le puru ka moolu talaa, i te bankoo samba noo la. Wo le ye a tinna ali m bee ŋa n lamoyi, ŋa a loŋ muŋ ne ye a tinna NPP te bankoo samba noo la. NPP, waatoo miŋ na itolu naata into government, at the time it was coalition. A waatoo first coalition. Waatoo miŋ na i naata in 2017, muŋ ne be keriŋ nuŋ? Wo waatoo in 2017, the debt of the country, wo le Gambia la juloo, Gambia ye juloo miŋ soto, wo lem the debt of the country, a be nuŋ 24 billion dalasis, 24 billion dalasis, 52 years. Yaya Jammeh la marawo kono aniŋ Sir Dawda Kairaba Jawara la marawo kono. 52 years of governance. Itolu ye juloo miŋ taa bantala bankoo kaŋ, a taata kaaɲaŋ 24 billion. Ka bo 2017 ka taa fo bii 2023. Niŋ ŋa a jiibee, n si a fo noo within a period of 8 years. Bii Gambia la juloo, a be daameŋ wo le 102 billion dalasis. 102 billion dalasis. Gambia la juloo be wo le to bii m be daameŋ. Saayiŋ niŋ ntolu ŋa a jiibee, Barrow dammaa dammaa kabiriŋ 2017, NPP government kabiriŋ 2017, ka naa fo bii, bii 2024 bii. Itolu dammaa ye juloo miŋ taa, a taata kaaɲaŋ 78 billion, a taata kaaɲaŋ 78 billion. 78 billion. Saayiŋ wo kodoo 78 billion, i ye a dundi mintoo le, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲanta i faŋ ɲininkaa la a la. 78 billion o ɲiŋ, Barrow dammaa ye miŋ taa within a period of 8 years, a ye a dundi mintoo le? Kaatu niŋ i ko Jawara niŋ Yaya Jammeh, a si ke noo n si wolu taa je, ŋa a je le faŋ, a maŋ ke ko a si ke noo faŋ, ŋa a je le itolu ye kodoo miŋ taa, i ye a dundi daameŋ. I ye a dundi daameŋ, ŋa a je le. Bari Barrow ate ye kodoo miŋ taa, a ye a dundi mintoo le? Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta n faŋ ɲininkaa la a la. A ye kodoo miŋ taa nuŋ, a ye a dundi mintoo le? A maŋ daŋ wo dammaa la de. Barrow kabiriŋ a naata into government, kabiriŋ a naata into government, ntolu bee ŋa a kalamuta ko Yaya Jammeh ye tarakiitoolu talaa le throughout the country. Ka bo Kartong ka taa fo Koina. Tarakiitoolu be dulaa bee le to, a ye a dii i la. I ye a tara i maŋ a support, i ye a support le baŋ, tarakiitoo be i bulu le. Je, nte maŋ a loŋ yaamarilaa jumaa miŋ naata a ye ɲinnu yaamari, ka a fo i ye ko, tarakiitoolu ye miŋ dii senelaalu la, ali ŋa a bee buusi senelaalu bulu. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko ite lafita bankoo samba la. Anduŋ bankoo te samba noo la niŋ a tara i maŋ taa through agriculture la. Ite ka taa i ye tarakiitoo bee buusi. At least ite be mansakundaa le. At least atolu saayiŋ, atolu doolu ke la minister ti, atolu doolu keta ambassador ti. Bari senelaa fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fuwaaree lem, a ye tarakiitoo fanaŋ miŋ soto, i ka taa wo buusi a bulu. I maŋ naa feŋ dii wo senelaalu la, ka taa ka faloo dii wo senelaalu la. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko NPP, nte te buka noo la NPP bii, n te buka noo la NPP saama. Gambia ŋa a jiibee de, m bee ŋa a loŋ NPP bankoo, NPP government, NPP government i be moolu samba kaŋ ɲaameŋ. I ye tarakiitoolu taa, wo tarakiitoo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko, tarakiiti kiliŋo ka taa fo 1.2 million. I maŋ naa feŋ ke de, i ye a waafi ɲoo ma 50,000, 25,000, 75,000. Wo kodoo, i ye tarakiitoolu waafi miŋ na, wo kodoo, m maŋ wo kodoolu je. Ŋa ɲininkaaroo ke le puru ka a loŋ wo kodoo taata ɲaameŋ hani ka bii. Minister of Justice maŋ a fo noo moolu ye kodoo taata ɲaameŋ. Kuu doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye a tinna NPP government, ntolu te a support noo la. Ntolu bee ŋa a loŋ ne ko, Yaya Jammeh la niisoolu i be nuŋ Kanilai le. A taata fo 3000 and something niisoolu miŋ be nuŋ Kanilai. Aniŋ saajiyolu, aniŋ baalu. Wolu bee be Yaya Jammeh bulu le. I ye wolu bee taa ka i bee waafi. Wo kodoo ɲiŋ, wo kodoo ali ye. Niŋ a tara itolu ye wo kodoo utilize, muŋ na i bi taa dontoroo la baŋ? Wo le ye a tinna ali ŋa a jiibee ɲoo fee ŋa a loŋ. Saayiŋ ntolu ye wo kodoo bee taa itolu dammaa ye a talaa ɲoo teema. Hani ka bii, n ɲanta a loŋ na le. Muŋ ne ye a tinna nte maŋ taa NPP support la, m bee ɲanta a loŋ na le. Niŋ m bota wo to, ali m bee ŋa naa ŋa a jiibee. Barrow, a la mansakundaa kabiriŋ a naata a siita. Kabiriŋ a ye tarakiitoolu waafi a pareeta, a taata muŋ ne dii senelaalu la, a taata a ye faloo le saŋ, ka a dii senelaalu la in North Bank Region. Moo miŋ lafita agriculture mechanise la, moo miŋ lafita agriculture ye masinoolu soto, puru masinoolu ɲiŋ, wolu le be dookuwo ke noo la, puru ntolu lafita miŋ na as a country n si a soto noo. Wo ye muŋ ne ke? A ka faloolu le taa, ka a saŋ ka a dii senelaa. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a yitandi ko londoo te jee, anduŋ hamoo fanaŋ te jee puru ka bankoo samba. Wo le ye a tinna NPP, Ntolu te bula noo la NPP kaŋ, anduŋ n te NPP nooma la bii, n te a nooma la saama. Niŋ i naata ŋa naa jiibee, Yaya Jammeh la motoolu, minnu ye a loŋ ko, n maŋ a fo tarakiitoolu de, Yaya Jammeh la motoolu minnu ye a loŋ ko i be nuŋ State House. A ye motoolu minnu saŋ as the reserve for the state. Barrow la mansakunda, itolu naata, motoolu minnu ye a loŋ ko i be seeriŋ, moto kiliŋo, a bi taa fo 2 million. Itolu taata a waafi itolu dammaa ma 50,000, 75,000. Moto kiliŋo miŋ ye a loŋ ko i si a saŋ noo 2 million or more. Itolu ye a waafi ɲoo ma 50,000 or 75,000. Itolu dammaa le ye a saŋ, itolu dammaa le ye a talaa ɲoo teema. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko hani ka bii, wo kodoo ɲiŋ ye minnu taa, ye motoolu waafi miŋ na, hani ka bii, moo te a fo noo la, wo kodoo ɲiŋ a keta teŋ ne, a keta teŋ ne, a keta teŋ ne, a keta teŋ ne. A maŋ daŋ wo la de. Yaya Jammeh la gaadinoolu, feŋolu miŋ bee sotota jee, a ye i bee seize. Gaadin doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka feŋ jamaa le produce noo. Barrow la mansakunda ye a bee seize. I ye a bee taa. I maŋ a taa puru ɲiŋ na ka Gambiyanoo nafaa, bari puru ka i faŋ nafaa. Puru itolu ka i faŋ nafaa. Before 2017, Gambia College, hadamadiŋ wo hadamadiŋ miŋ ye a loŋ ko ite nene karanta Gambia College before 2017, i be ɲiŋ loŋ na anduŋ a be koyi la i ma ko Gambia College, niŋ feŋ wo feŋ lafita taa la School of Education, wo le teacher ti, 0 dalasi i ka wo le joo. 0 dalasi, hani feŋ i buka a joo. Bari kabiriŋ Barrow naata in 2017 itself, 2017 damma damma. Kabiriŋ itolu naata rek ye mansakunda taa, waatoo miŋ na 2017 rek, i ye a start ka college privatize, moolu ka commencer ka jooroo ke. Moo jamaa maŋ jooroo ɲiŋ soto noo, waatoo 7000. Barrow la mansakunda le ye wo commencer in 2017. Parce que nte ŋa a miira ko mansakunda niŋ i ye a taa, niŋ i ko kaari, a la mansayaa, a ye a samba ɲaameŋ wo nteŋ. Ite niŋ i naata, i ɲanta kuwolu ɲiŋ, i ɲanta a beteyandi la le. I ɲanta a fesiyandi la le. Bari ite ye naa, i ye a tara jooroo te jee, i ye jooroo dundi jee. Wo waatoo Gambia College, moo buka feŋ ne joo puru ka taa Gambia College. I ka karaŋ ne free. Barrow naata, Barrow la mansakunda naata, a ye jooroo dundi Gambia College, 7000. In 2018, i ye a move from 7000 to 11,000. In 2019, i ye a move Gambia College to 13,000 dalasis. Saayiŋ teŋ, miŋ feŋ wo feŋ be karaŋ na Gambia College, you almost pay 14,000 dalasis. Niŋ a tara i be School of Nursing, you pay 15,000 or 16,000 dalasis. Niŋ a tara ite be Gambia College la. Saayiŋ ite ko, baa deemalaa a diŋo, wo fanaŋ ye naa wo joo. Niŋ a maŋ wo kodoo soto duŋ? Ite ko senelaa diŋo fo a ye wo kodoo joo. Niŋ a maŋ wo kodoo soto, a be ke la ɲaadii le? Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tinna nte te NPP support noo la bii, n te a support noo la saama, n te a support noo la sinindiŋ. N ko ali ye ko, ali m bee ŋa a jiibee ɲoo fee. A maŋ jari kamfaa la, a maŋ jari feŋ na. Miŋ ye a tinna nte te NPP support noo la, n ka wo le fo ali ye de. Nte miŋ ye a tinna nte te NPP support noo la, wo daliili kendoolu n ka naa ka wo le fo ali ye. Wo tumoo niŋ Gambia College ye ite taa, i dunta Gambia College, i ka a fo le alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatuŋ ite la kuwolu bi naa fesiyaa la le. Kaatuŋ ite bi naa, niŋ i bota Gambia College rek, i be dookuwo soto la, walla i be ke la teacher ti, walla i ke agriculturist ti, walla i ke nurse ti, walla i ke public health officer ti. Bari saayiŋ, kabiriŋ 2018 ka naa fo bii, dindiŋ jamaalu le jiita Gambia College, i maŋ dookuwo soto, anduŋ i ye teacher le ke fo i qualified ta. Bari Barrow la mansakunda maŋ wolu taa, i maŋ tara dookuwo la. A ye a tara doolu bi jee, i ye 30,000 ne joo, because saayiŋ sanji 3, 15, 15, 15, it's 30,000 dalasis. I ye 30,000 ne joo, ka jiki ɲiŋ na ko, niŋ ŋa college baŋ, n bi taa, n be teacher yaa soto la le. Bari i ye college baŋ, i maŋ dookuu soto, wolu be siiriŋ. Ali ŋa a jiibee, Yaya Jammeh la waatoo, dindiŋ jamaa minnu ka jii grade 12, i jamaa minnu ka jii grade 12, a ka soto le i ka taa Gambia Armed Forces. Intake doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka i taa fo 1000 people i ka miŋ taa into the Gambia Armed Forces, ka taa Gambia Armed Forces. Bari kabiriŋ Barrow ye mansakunda taa in 2017, i ye a stop ka Gambia dindiŋolu taa puru i ye taa Gambia Armed Forces. I maŋ naa soojaaroolu fanaŋ faa le. I maŋ naa Gambia soojaaroolu fanaŋ hati, i maŋ hati Gambia soojaaroolu kaŋ. Saayiŋ foreign forces, itolu ye wo le prefer dina Gambia soojaaroolu ti. I maŋ naa selection jamaa ke. Hani a tara i be taaroo ke la, that was in 2018, 2019, 2020. Niŋ i ka moolu miŋ taa fanaŋ, wolu fanaŋ buka siyaa, a buka feŋ ne sii. Saayiŋ, niŋ moolu maŋ dookuwo soto, ite ye a miira, moolu be baluu la bankoo kaŋ ɲaadii le? Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa wo mansakundaa i ɲanta a miira la le. I be employment o create la ɲaameŋ. Niŋ wo maŋ soto rek, wo le ye a tinna dindiŋ jamaa, i bee ka a fo fo i ye baluu, kaatu niŋ i karanta i ye londoo soto, fo i ye baluu. Fo i ye muta dulaa soto. Saayiŋ niŋ i maŋ muta dulaa soto, ite be ke la ɲaadii le? Wo le feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, puru mansakundaa wo mansakundaa, niŋ a tara ite ye government taa, i ɲanta wo kuwo miira la baake. Selection o buka soto ka taa Gambia Armed Forces, ka taa puru ka ke soojaaroo ti, ka ke polisoo ti, ka ke paramilitary ti, ka ke fire service ti. Selection o ye a bee talaa, ye a bee kuntu, ye a bee talaa. Gambianolu, anduŋ population o be grow kaŋ. Saayiŋ niŋ ite maŋ moolu taa dookuwo la, i be ke la ɲaadii le? Ite lafita wo moolu ɲiŋ i ye baluu ɲaadii le? I lafita wo moolu ɲiŋ i niŋ i la family ye sii ɲaadii? Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Wo le ye a tinna nte bii aniŋ saama, n te NPP support noo la. Niŋ ntolu bee naata ŋa a jiibee ɲoo fee, ali ŋa a jiibee ɲoo fee ŋa a loŋ miŋ ye a tinna NPP government te bankoo samba noo la. Ɲiŋ mu kuu doolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke ɲiŋ na ko NPP government wo te bankoo samba noo la. Niŋ n naata ŋa a jiibee OIC Road, wo lem Bertil Harding Highway ti, wo lem Airport Johnson siloo ɲiŋ ti, miŋ ka taa Turntable. Ntolu bee ŋa a loŋ ne, wo siloo ɲiŋ OIC, wo le ye a sponsor puru ka siloo ɲiŋ dadaa fo a ye baŋ. Niŋ ali ye député wo député ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu kalamuta le, a be a fo la a ye ko, wo kodoolu ɲiŋ, OIC ye miŋ kii naŋ puru ka wo siloo dadaa, Barrow mansakundaa ye a bee taa, ye kodoo bee domo. Dammaalu teema, ye kodoo bee domo, kodoo maŋ siloo ɲiŋ baŋ noo. Ŋa dontoroo ke, n naata ŋa kodoo donto. In 2022, ŋa kodoo donto puru ka wo siloo labaŋ. Ye wo siloo dookuu domandiŋ doroŋ, ye wo kodoo bee taa fanaŋ ye a domo. N naata ŋa loan doo taa, ŋa dontoroo ke, dipiteelu ye dontoroo ke koteke. Wo luŋo nte faŋo diyaamuta baake. N ko ali ye ko, dontoroo is not the solution. N ko a ye government, a ɲanta a loŋ na le a be kodoo soto la ɲaameŋ. A ɲanta a loŋ na le kodoo ka bo naŋ mintoo le. Bari government te a fo noo la, waati wo waati niŋ ate lafita feŋo la, ate maŋ strategy soto, a maŋ plan soto, a te kodoo soto noo la ɲaa doo ɲaama, niŋ a maŋ ke dontoroo dammaa ti. Wo luŋo n diyaamuta baake jee. N ko i ye ko, niŋ a tara atolu be ɲiŋ loan siifaa taa la, ali a loŋ ko nte daa te jee bii, n daa te jee saama. Dipitee doolu fanaŋ kumata wo ɲaama. Sako Fooɲi dipiteelu wolu bee loota wo ɲaama ko, dontoroo ɲiŋ wo te bankoo samba noo la bii, anduŋ a te bankoo samba noo la saama. Bari, i ye a loŋ, niŋ i be parliament, majority carries the vote. Minnu siyaata, wolu le ka a taa. I naata i ye dontoroo ke, wo luŋo, nte maŋ ɲiŋ support, n maŋ a support, anduŋ n te a support la bii, n te a support la saama, n te a support la siniŋ. Kaatu OIC Road, a ɲanta dadaa la le. Bari, OIC naata ye kodoo sponsor, ye a taa ye a domo. N naata ŋa julu doo taa koteke, ye wo bee taa ye a domo. I ko moolu ye ŋa julu doo taa koteke puru ka wo complete. N ko i ye ko n daa te jee bii, n daa te jee saama. Kaatu ali ka ɲiŋ loan miŋ taa, ali a loŋ ko saama, ali te tambi la siraati la, niŋ a tara ali maŋ ɲiŋ kodoo joo. Anduŋ ite be loan ɲiŋ taa kaŋ, i be a taa kaŋ jumaa le, anduŋ ite ye a loŋ ne ko, i ko loan duration, loan doo bi jee ŋa a taa, a la duration it's 30 years. N ko ɲiŋ loan ɲiŋ, ali ka miŋ taa, ntolu be a joo noo la ɲaadii le? Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a miira la baake. Ite ye a loŋ ko i la wuccoo mansayaa kono, a te jamfa la. Ite te 30 years ke noo la jee. Saayiŋ i ka loan taa puru jumaa ye a joo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo jee wo luŋo. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko nte NPP mansakundaa, n te a support noo la. N naata ali ye university jiibee. Ŋa loan taa le for the first phase of the university. N naata ŋa loan taa koteke, extension o miŋ be jana Brikama, feŋ wo feŋ miŋ ka taa Brikama Gambia College, fiiloo ɲiŋ kooma, i si a je ko i be university extension o loo kaŋ jee le. Bari niŋ i ye moolu ɲininkaa, Kodoo sotota ɲaadii? I si a fo i ye ko Baaba Mansakundaalu be a doo. N si a fo ali ye ko wo university kodoo ɲiŋ, a mu loŋ ne ti, a mu dontoroo le ti. Wo dontoroo ɲiŋ, n maŋ a joo kumaasee foloo de. Woto n si a fo ali ye ko, nte Baaba Mansakunda support noo la bii, nte a support noo la saama. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Jammeh Babili Mansa. Ntolu bee ŋa a kalamuta, in 2016, kabiriŋ a ye Barrow call, immediately after the elections, a ko Barrow ye ko, a ko a ye ko, "I want to advise you, do never and never compromise with the security of this country." A ko a ye ko, "If you compromise with the security of this country," a ko a ye, "you cannot bring any development." A keta ko, Yahya Jammeh, ntolu be miŋ taama kaŋ bii a ye a je le. A ko a ye, "Barrow, do not compromise with the security." Wo lem bankoo la tankoo, hadamadiŋolu miŋ be bankoo kaŋ, i la tankoo, i be tanka la ɲaadii le. A ko a ye kana compromise wo kuwo ɲiŋ na. Bari ntolu bee ŋa a je le, kabiriŋ i ko Yahya Jammeh le ka moolu faa. Bari niŋ i ye a jiibee moolu minnu ye a loŋ ko tilimbaliyaa ye i faa Gambia kono jaŋ, kabiriŋ 2017 ka naa fo bii, kabiriŋ Yahya Jammeh bota mansayaa la ka naa fo bii, it's more than 70 something people miŋ ye a loŋ ko i faata tilimbaliyaa dammaa kaŋ. Moo le ka wuli rek, a ye dii a ye, a ye a mooɲoo faa, a banta. Feŋ te bo la jee. Fo i ka naa ka poliisoolu faŋo buŋ ka i faa. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia maŋ a loŋ. Bari ali ko demokarasi. Demokarasi ka ɲiŋ kuu siifaa le wuluu. Demokarasi, i be lafi la demokarasi la. A ye a tara i la tankoo a te jee. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Hani niŋ ko Barrow a ka developmentoo samba naŋ, bari bankoo Gambia maŋ tanka. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ moo nafaa feŋ na. N ko ali ye ŋa naa fo ɲiŋ ŋa a jiibee. Kabiriŋ Barrow naata as the president of the republic, ntolu, ŋa muŋ nafaa le soto jee? Ŋa muŋ taaɲaatoo le soto Fooɲi? Ŋa miŋ experience wo lem ko, na moolu be faa kaŋ continuously. Na moolu be faa kaŋ continuously through the Senegalese soldier. Senegalese soldier so jamaa ye na moolu faa le, ye na moolu faa le, ye na moolu jamaa faa, anduŋ Barrow nene maŋ wo faa le. Bari kabiriŋ waatoo miŋ na rebeloolu ye Senegal soojaaroolu faa rek, Barrow taata, a ko, "I am paying condolence to the Senegalese soldiers." A ko, m be Senegaleelu kontoŋ na, i niŋ i la niikuyaa la, m bee denta miŋ na. Bari Gambiyanoolu miŋ ka faa jaŋ, Gambiyanoo miŋ ka faa Fooɲi Bintaŋ Karana, miŋ ye a loŋ ko Senegaliisoolu le ka i faa. Gambiyanoolu miŋ ka faa Fooɲi Kansala, miŋ ye a loŋ ko Senegaliisoolu le ka i faa. Gambiyanoolu minnu ye a loŋ ko i ye i buŋ in the North Bank region, wo police officer minnu ye a loŋ ko criminaloolu naata i ye i buŋ. A be a kono Lamin Jammeh minnu ye a loŋ ko armed robbersoolu naata i ye a buŋ jee, Barrow maŋ wo faale. Wo maŋ ke ate la problem ti. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko NPP government, nte te wo support noo la bii, n te a support noo la saama, anduŋ fanaŋ n te a support noo la sinindiŋ. A be a kono, ali ŋa a jiibee, kesoolu minnu ye a loŋ ko Senegal soojaaroolu ka a buŋ naŋ, kesoolu ka boyi naŋ Fooɲi doroŋ. Waati wo waati, soojaaroolu bi taa, m be kesoolu tomboŋ na Fooɲi. Fooɲi waati doo bi jee miŋ ye a loŋ ko Jifanga ka taa Kusaama, ka taa Jilanfaari, ka taa wo la fo Kapa, Fooɲi wo layinoolu miŋ be border bala, ka taa Janaaguwolu, ka taa Upeetuwolu, wolu saateelu. Waati doo bi jee, keloo ka duu Senegal, kesoo ka boyi naŋ Fooɲi, fo moolu faŋo ka stay jee, puru i ye tara wo to, a ka koleyaa wolu ma. Hani ite faŋo, hani hadamadiŋo tami, niŋ i bi jee, i be sila la baake ɲiŋ na, kidoolu la kumakaŋo, aniŋ kesoolu ka boyi Gambia kaŋ ɲaameŋ. N ko, Yaya Jammeh la waatoo, Senegal la kese kiliŋ, i maŋ ɲaama i la kese kiliŋ ye boyi bankoo kaŋ. Anduŋ fanaŋ banku te duniyaa kono, n ko ali ye ko, banku kiliŋ te duniyaa kono, miŋ ye a loŋ ko ite si soŋ, banku doo ye kesoo fayi naŋ a ye boyi naŋ i la bankoo kaŋ. Banku kiliŋ te duniyaa kono, miŋ si soŋ wo la, niŋ a maŋ ke NPP and their government and their this democracy. Wo le ye a tinna ali ŋa a jiibee, miŋ ye a tinna n ko ali ye ko, nte te join noo la NPP, anduŋ nte te join noo la feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko, a be n na bankoo Gambia diŋolu toora la, a be Gambia diŋolu jamfaa la, anduŋ a te Gambia diŋolu fonka la, a be foreign people, a be wolu le fonka la ka Gambianoolu tu jee. Woto ali ŋa a jiibee miŋ ye a tinna n ko ali ye ko nte NPP support noo la. Ali m bee ŋa a jiibee ɲoo fee, ŋa a loŋ ko hani ka bii Gambia maŋ tanka. Anduŋ ntolu ŋa tankoo dii presidentŋo la le. Bari presidentŋo maŋ naa moolu tankandi, ate maŋ naa moolu faa le. Miŋ ye a tinna n ko ali ye ko nte NPP government n te a support noo la. NPP government maŋ naa laa itolu faŋo la de. Bari i laata bantala bankoolu kaŋ pour bantala bankoolu la maakoyiboo dammaa. Anduŋ is on loan. I la feŋ wo feŋ i be miŋ taa la, i be a ke la aniŋ dontoroo le ti. Ka a donto waati wo waati, ka a donto waati wo waati aniŋ dontoroo. Moo wo moo bii, niŋ a tara i ye a jiibee in the health sector, niŋ i taata lopitaanoolu la maafaŋo la, aniŋ jaatakendeyaa la maafaŋo la, i si a loŋ ko, kabiriŋ 2017 ka naa fo bii, ntolu bee ŋa a loŋ ne ko booroolu maŋ soto lopitaanoo to. M bee ŋa a loŋ ne ko booroolu maŋ soto lopitaanoo. I si taa lopitaani doo to, waati doo Brikama, waati doo Briyam, lopitaanoolu bee miŋ be Gambia, waati doo bi jee paracetamol dammaa pat i ka wo le dii i la. Waati sotota, nte faŋo ŋa a kalamuta, hadamadiŋo ka taa lopitaanoo to, hani boori kese kiliŋ i buka a tara jee. Anduŋ niŋ i ye a je Yaya Jammeh, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yaya Jammeh Babili Mansa, niŋ i ye a je a ye bankoo taa, because of ɲiŋ kuu siifaalu. I bi taa lopitaanoo to, i te boori tara la jee. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata baake. A niikuyaa warata baake le, a niikuyaa warata baake. Hadamadiŋo ye saasaa, i ye taa i ye jiki, ka taa lopitaan, i ye taa i ye jiibee, niŋ i pareeta i si a fo i ye hani boori faŋo te jaŋ. Hani jiyo faŋo i be miŋ loo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i saasaata, waati tambita, i ka taa i ye a saŋ naŋ banta le. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a diminnaa warata baake, wo ɲiŋ ne fanaŋ yitandi ko nte te bo ka noo la wo mansakundaa siifaa to. N ko ali ye ko, niŋ ŋa a jiibee bii, ntolu bee ŋa a loŋ ne ko Gambia la ɲaatotaa, a be sunna muŋ ne la, a be sunna kambeŋo le bala, a be sunna ɲoo mutoo le bala, a be sunna ka yanfu ɲoo ma aniŋ ka sabari ɲoo ma. Niŋ ŋa a jiibee NPP government ye dialogue kumandi, i ko political party leaders, wolu bee naa ŋa kacaa, ŋa a loŋ, ŋa kafu ɲoo kaŋ, ŋa bankoo samba, ŋa yanfu ɲoo la, ŋa bankoo samba. I ye ɲoo kumandi, dandiŋ lookuŋ fula, i naata, poliisoolu naata ka pamitoo dii moolu la. I ye pamitoo dii, wo lem pamitoo fele, i si taa noo le, i ye taa programme la, fundraising. I naata muŋ ne ke, ka naa kooma, ka naa ka wolu maarii buŋ kotoke, ka i buŋ gaasoo la fo ka i barama. Democracy le. N ko ali ye ko, nte bo ka la democracy kono miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo la tankoo te jee. Nte te kafu la democracy kaŋ miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu te i la employment soto la. There is no employment. N te kafu noo la wo democracy siifaa kaŋ. N te kafu la democracy kaŋ miŋ ye a loŋ ko ite be moolu la kodoo taa la, ite as the president or as the minister, ka a yitandi ko ntolu we are in charge, ka a taa doroŋ, a diyaata i ye ɲaa wo ɲaa. N te bo ka noo la mansakundaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ vision soto. N te bo ka noo la wo mansakundaa siifaa kaŋ. Niŋ a tara nte be bo ka noo la mansakundaa wo mansakundaa kaŋ, fo i ye tankoo ɲiŋ, fo i ye moolu guarantee wo la. Fo i ye laa ɲiŋ na ko Afrika si a faŋ samba noo le. Bari NPP, i la government maŋ laa ɲiŋ na ko Afrika fanaŋ si a faŋ samba noo le. Itolu la jikoo bee mu tubaaboolu le ti. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Honorable Bakary K Badjie ye miŋ fo. A balafaa warata ɲiŋ bankoo. M be taa kaŋ ɲaameŋ na a diyaamoo siyaata baake, bari m be diyaamu la doroŋ moolu ye hakkiloo tu. Moolu ye taa niŋ hakkiloo la. Moolu ye a jiibee bankoo la ɲaatotaa, bankoo la kayiroo, bankoo la tenkuŋo mu muŋ ti, ŋa loo wo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa be jee le puru ka bankoo tiɲaa. I loota wo le la, wo le mu i la objectif ti. Woto m be muŋ ke la, muŋ be a tinna la, n na bankoo be muru la n faŋolu buloo kono, n be tara kayiroo kono, ali ŋa a kata ŋa wo ɲini. Yoo, tentoo niŋ jayiroo baa le, atelu minnu ka lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.